Tere tulemast Purkusse! Olen Ede Talistu, MTÜ Purkuli juhatuse liige. Asume praegu Purku külas, Raikküla vallas ja kohaliku Purku laste mänguväljakul. Projekti koostasime mänguväljaku ehitamiseks liidrisse. Taotlesime 4500 euri konstruktsioonide uute siia paigaldamiseks firmal tip-tip-tap. Vana mänguväljak oli meil siin ka sama koha peal, mis oli amortiseerunud. Oma kohalike meeste jõuga saime need vanad konstruktsioonid siin enamus kõik maha võetud. Ja kuna mänguväljak oli siin kohaliku laste elu elavdamiseks väga oluline, siis sai ta siia uuesti taotletud ja valmis ta peaaegu veel ei ole, aga põhikonstruktsioonid on meil juba olemas. Täiesti uued on nüüd see liuväli ja kiik, mis on siis koos tellitud tip-tip-tapist. Praegu tuleb veel juurde meil katusalune, mis on kohalike meeste, ettevõtlike meeste annetusena, saab valminud ja valminud on meil siis samuti uus liivakast. Eeskätt on ta mõeldud kogu Purku küla lastele, et kuna ta asub ka küll praegu siin lasteaia territooriumi lähedal või territooriumil, siis päevasel ajal, kui lasteaia töötab, on muidugi ta lasteaia laste kasutuses, aga ta on ikkagi mõeldud kõigi lastele.